Tere varahommikut kõigile. Varahommikut, ma ärkasin täna hästi vara, hästi selline tore. 6 a.m. morning oli kell, saab rääst 1:30 kohe. Ma lähti armastan suve. Ma armastan, kui ma lähen full valges magama. Ja ärkan siis, kui on aeg juba lõunat süüa. Täna algas ametlikult jaanipäeva nädal, mis tähendab, et tuleb hästi palju mingeid külaskäimisi, pidutsemisi. Ma loodan, et tuleb väga lõbus. Ja tegelikult on väga oluline nädal minu jaoks, sellepärast, et mul on minu esimene sõidutund see reede. Täna on küll esmaspäevaga ikkagi. Täna on täpselt see suvepäev, kus ärkad ülesse. Ja sul pole otseselt mitte midagi teha. Ainus, mis ma tahan teha, on minna poodi osta nipple stickereid, sellepärast, et mul on 2 pluusi, mida ma tahaks täiega kanda, aga mul oleks selleks tarvis. Nipple stickereid. Imagine on 22. juuni. Juuni on täpselt oma mingi piiki jõudmise enne jaanipäeva, sa ärkad üles 1:30 hommikul, kõik on zen ja sa kõik... Ainus, mis sa tegema pead, on ostma nipple stickereid. Tahate elu kõige hullemalt pet peeve näha. Girl, what the fuck? Okei, tunduks ainult sobilik ennast riidesse ka enne panna sellepärast, et ma muidu ma flashin teile siin juba mitmendat korda ja see ei oleks minust väga eetiline. Ma pean veel oma teise hauli teile tegema. Ma just uploadsin enda eelmise video kõik ütlesid, et tahaks näha, mis on mindblowing, sest mul endal on enda haule nii kaab monteerida, aga kui te neid tahate, siis ma hea meelega teen. Sügaval oma südames tahan ma kanda sama outfiti, mida ma iga jumalapäev kodus kannan, mis on minu toidupüksid ja mu see top. Antke andeks, aga see reaalselt liiga mugav outfit, et seda mitte kanda. Meigi minuti tuli fast. Ma haksin sugest lumenet seltsekreemi kasutama, mis on üli tore mõte, et ooo, midagi õrnemat suveks, you know. Ei pea nagu mingisugune kookringi käima kogu aeg, aga lõptulemus on see, et kuna see seltsekreem ei ole nii nagu long lasting, siis ma näen lõpude lõpuks halvem välja, kui ma näeksin nagu full jumekaga. Nii et see seltsekreem on tore, kui sa pead korra kuskile minema, näiteks lähed praegu sööma, paned ruttu peale, kohe kui see on vähegi pikem õhtu, antke andeks, aga ei soovita. Peaks hakkama kasutama ripsmeseerumit, sellepärast, et ma juba tunnen, kuidas neid võiks rohkem olla mu peas, näos, silmas, mis iganes. Ja kui kellegil on head ripsmeseerumit soovitada, siis let me know nagu. Okei, mäletate, ma ütlesin teile, et ma panin mingi ennes riidesse, et ennes chillida. Well, ma vaatsin, et Laura päevitas õues ja moodusin, et ma ei saa halvem olla. Ja nagu veits on mingi tuule iili, ma jään reaalselt nii kergelt haigeks, et kohe kui on praegu nagu veits tuult, ma olen mitte läinud päevitama. Fun fact, mulle rannas näiteks üldse meeldi käia. Imos on mõtetu, see liiv on pointless, nagu ma võin paar korda teha mingi beach day, aga mitte regulaarselt, not having it konkreetselt. Praegu panime siis bikiinid selga, võiks oma pusa nagu ülinõme on see, et ma haulisin teile muusi bikiine, aga ma ei saa selle lõikega päevitada, nii et ma pean ikkagi nagu kodus kandma mingid muid, aga see on fine. Üli fucking zen on reaalselt, kuulan Emma podcasti uusi asja, sest ma ei ole kuulanud üli mitut. Annan teile teada, oi, tahtsin just öelda, et annan teada, kui Laura joinib sealt poolt ja ta ongi paras jagu tulemas. Ka üks Laura huumor, et saate ta nautida ainult läbi heli. Mõlgest nagu podcasti, nagu huumori podcasti, sest ka üks ei ole tema nõus olema siin oma imeilusa näoga. Aga no olema ausud, kui te päevitate, te ei tahagi väga kaameras olla, ma olen ainuke psühopaat, it's fine, you know. Nüüd näitan üli korra, me nüüdte sen nii, me veits. Me päevitame, räägime juttu ja me anname teada, kui mingi põnev jutt tuleb. Kui on mingi põnev gossip, siis you'll be the first ones to know, eks ole? Nüüd ma söön lõunat ja ma söön pannkooke lõunaks, sellepärast, et on suvi. Ma randa ei plaani nii kui nii minna. Ja noh, need pannkookid on siin laua peal vaatavad mulle otsa, ma ei saa neid mitte süüa. Nagu te arvatavasti aru saate pole, ma siia ma olen jõudnud nipple stickereid ostma. Ja mul on tunne, et ma täna ei jõua ka. Mind räägiti sisse, et minna õhtul karti sõitma.
mulle ei meeldi seda teha, ma ei soovi sellel teemal rohkem rääkida. Meil on väga nice coffee, meil on pannkoop moosiga, ma ei saaks mitte midagi elut rohkem küsida praegu, ausalt öeldes. Ma ei ole Karlast näinud reaalselt nii ammu, sest ta ei käi väga palju toas enam. Ta on reaalselt päevad läbi õues, ei tule koju põhimõtteliselt at all. Ja nüüd ta lõpuks tuli ja ma olin suhteliselt shook about it, ma ei hakka valetama. Kus sa käisid, Karlos? Karlos veel ei tea, aga me lähme järgmise nädala alguses 3 päevaks kodust ära ja ta jääb 3 päevaks üksinda ja ta tegelikult vihkab meid siis, aga tal pole veel aimugi. Ta seepärast veel ei naudi kodus olemist nii väga, kui ta peaks seda tegema. Väike update, mis ma teinud olen, see update tuleb nii kohutavalt igav, et ei kujuta ettegi. Still oma päevkades koolisin lihtsalt tuppa. Mu ülesandeks oli, issa mu käed on selle keemega koos ja ma pühin oma nägus on veits näästi. Ülesandeks oli puhastada ära see ruum siin. See on üli näästi valgus, nii ma näidan teile üli ruttu. Põhimõtteliselt need olid vaja puhtaks teha. Ja siit ma panin meil mingi asju kokku, sest meil rast ei mahu ära asjad siia. Nüüd on õnneks väga vähe jäänud. Meil on ainult see siin koristada, väga igav, õues on tegelikult nii ilus ilma, tahaks teha ükskõik mida muud, aga ma ütlen ausalt arvestas, et tuleb jaanipäev ja ma ei kavatse väga palju kodus olla, siis ma pigem teen ära selle praegu, pigem teen ära selle täna. Imagine, ma saaksin oma mingi night rutiine siin teha, mingi skincare rutiin, mida mul tegelikult ei ole, suvel ma lihtsalt pesen ja kreemitan, that's all. Ma tänan, ma olen selle nurgalt juba rääkinud. I've been known, eks ole, te ei päästa mulle nina lõõrum, aga samas see on suht hea sükke istud kõigi laua taga vaiv, eks ole. Taaskord soovin teile tere hommikust, kui kell on tegelikult saamas juba 2. Täna on 23. juuni ehk ja kuidas ütled, jaani laupäev. Täna on see päev, kus pidutsetakse jaanipäeva puhul. Ma olen, kas te saate aru, et ma ei ole veel kohvi joonud, nagu mu fucking aju lihtsalt ei... Kindlasti te kõik wonderite, absoluutselt teid kõiki kindlasti huvitab. Maria, kas sa siis läksid kaarti sõitma ja kuidas oli? Läksin küll, tore oli kaotada, as per usual on ju, ei tegelikult lõbus oli, lihtsalt nagu ma olen lambist invaliid peale seda. Mu põlve peal on hiiglaslik sinikas. Ja mu selg, oh my god, ärge isegi nagu don't get me started on my fucking selg. Mu selg on mingi low key, mingi veits paistes, siin külje peal on nagu mingi ull sinikavalu ja nagu, ta on nagu kõrgemalt külje pealt ja keskelt alt, ta on nii valus, ma arvast terve, kui ma üritsin nagu külge keerata, ma igakord reaalselt mingi üliaeglaselt nagu pidin mingi ull sätjama, et mul valus ei oleks. Nii et, nii läks mu kardisõit. Kas te nägite? Ma tahtsin fucking cheeky winki teha. Ja nüüd ma spillisin kohvi oma ägeda musta outfiti peale. Tule, et meil on väga haige eri olukord praegu. Just lõpetsin kohviga, panin kõik riidesse tõue minna. Teen rõdukse sõbralikult lahti ja sealt vaatab vastu mulle herilane ja lendas nüüd tuppa. Ja ma ei taha mööda minna, seda on seal samas ja nüüd ta meil toas ja ma vihkan herilasi. Ma reaalselt... Seal on veel üks, kas te teete nalja? Mida ma nüüd teen? Kurat, on sõike rõve paks ka. Update. Ma pean vaikselt rääkima, sest meil on naabrid, kes on praegu õues ja ma olen üksi kodus ja muidu nad kuulevad rästi igat sõna, see on veis piilik. Aga ma tulin esiuksest välja. Ootake, kas ma saan teid siia? Oh, mu selg! Ma tulin esiuksest välja sellepärast, et mul oli nii hirmus ja see erilane on ikka mu toas. Nii et... ei oska seda väga kommenteerida. On käes teine episood sarjast Maria ei viitsi randa minna, aga tahab pruuniks saada. Ma popin endal kõrvaklapid kõrva ja hakkan Emma podcasti kuulema. Eks ma olen teid kurssi, kuidas läheb? I'll let you know. Kas te oskate öelda, kas ma olen tännim kui enne? Mul pole aimugi. Hommik. Kui te tõesti eeldate, et ma mäletan, millest ma viimasena rääkisin, siis te panete pika puuga mööda, sest mul pole aimugi. Aga täna laupäevane päev, juuni viimased päevad, if you will, eks ole. Ja eile käisin ma enda esimeses sõidutunnis. Kuna ma ei saa väga enda sõidutunde filmida, mis algus ma täga kujutsin, et kui mul tuli ette mingisugune flashback, kui Mallukas tegi minu mõelest argi eksamit või tegi mingit sõidutundi. Ja siis tal, tema selles sarjas või saates oli minu mõelest filmitud. Mul tuli see pähe, ma olin mingi, aah,
ülikorra kaalusin seda, aga nagu ma teen manuaalilube sellega linnas sõita hetkel eriti alguses. Ma olen ise nii pinges, et ma isegi ei suudaks mõelda selle peale. Nii et on uus segment, kus ma teile jutustan iga mõne ajatega, mis mu sõitutunnis juhtus. Minu esimeses sõitutunnis tutvusin õpetajaga, väga suurepärane õpetaja. Siis me sõitsime Saku Suurhalli ette platsi sõidu jaoks, tegime mingisuguse teooriaringi, ma nägin veel nagu dumb bitch, sest ma ei teadnud teooriast nagu auto enda nagu ehitusest asjast mitte midagi, ma teadsin ainult kapotjal, kus on aku, mootor, õli ja aknapesuvedelik. That's all. Ma ei tea, treffide kohta mitte midagi oli suhteliselt... Aga nagu selles mõttes see oli okei, sest see oli ikkagi suht spetsiifiline kõik, mis seal oli, aga nagu ikkagi, teate, ikkagi riske võid seda dumb bitch moment, eks ole. Siis me tegime platsi ringe seal, eks ole. Ma tegin ühe ringi ja ta oli mingi tavai, sõidame Kristiinesse. Ja ma ei ole, nagu ma lähen pingesse, kui ma manuaali roolis olen, ma suretasin tärast Rogalmaare ristmikul välja, see oli suhteliselt meeldiv. Edasi veel kahel teisel ristmikul suretsin samamoodi välja. Shit happens, it's okay, ma olemegi õppeauto, ma saan aru, miks inimesed vihkavad õppeautosid, eks ole. Samal ajal nagu kuidas sa muud moodi sõiduselgeks saad, nii et ma üritasin rahulikuks jääda. Ta oli küll veidi pingeline, see sõit, aga ma saime hakkama. Täna me läheme teisse sõidutundi. Ma loodan, et täna läheb paremini, sest eile ma olin veidi stressis väsin, nagu nüüd ma saan selle esimese sõidutunni pinge saan ära, saan lihtsalt keskenduda sellele, et ma seda autot välja suretaks. Ma arvan, unustasin mingi 6 korda suunatuld nendata, sest nagu see on see asi, mis minul ununeb, kui ma nagu keskendun alguses sellele põhisõidule. Aga see on okei, kõigil juhtub. Ma olen väga elevil, et ma olen alustanud lõpuks enda autokooli nagu sõidutundide nii-öelda osaga. See tähendab, et ma olen üks samm lähemal lubade saamisele ja ma olen väga uhke, et ma ikkagi selle manuaali load ette võtsin. Ma tean, osa teaks on see üli self-explanatory, osa teaks on see täiesti mõõdetu. Mida iganes, ma olen uhke, et ma ikkagi seda tegin, kuigi see on väga tricky praegu olnud, aga ma olen ainult ühes sõidutunnis käinud, nii et see põhimõtteliselt ei lähe arvesse. Nii et ma ei tea, miks ma vingun. Ma panen riidesse ja läheme sõidutundi. Super kiire OTD, enne kui ma totaalselt oma sõidutundi hiljaks olen jäänud, mul on see sama Laura Seelik jälle, minu Saara kotikene ja siis ma proovin ikkagi kanda seda toppe, mida ma ei tahtnud ilma nipple stickeriteta kanda, sest nagu see ei ole nii hull, ma ei usu, et te üldse midagi nagu väga näete, aga päris elusta võibolla vahepeal võib olla nagu, aga ma mõtlesin, et tead, free the nipple, eks ole, meil on nii palju imelisi eeskujusid, kes kõik rockivad ilma rinnahoidjate looki, nii et me üritame, eks ole, panime eks kaalagi, viskan endale mingid nägid jalga ja on minek. Ma siirat loodan, et täna läheb paremini, aga ma hoian teid kursis, annan teile siis pärast teada. Olen tagasi oma sõidutunnist. Nüüd on juba later in the day, ma plaanisin veidike produktiivsemat päeva, aga ma räägin teile, mis juhtus. Tankisin esimest korda elus, see oli väga vahva, väga arendav, unustasin alguses käsipiduri maha võtta ja ei saanud hoiatustulest aru, et see oli käsipidur, mis oli veidikene blond moment, aga see on okei. Siis me sõitmas Mustamäel ja Nõmmel, harjutasime pööramist, oli väga põnev. Mul on veel esmaspäeval on ja siis on pikem paus, aga mu isa viskab mind esmaspäeval ära ja siis mu sõiduõpetaja ütles, et ta tahaks taga rääkida, et mulle see topelt, ma ei tea, kas see on õpingukaart või mis iganes see kaart, et sa saaksid nagu vanemate juhendamisel sõita. Siis saab hakata alles harjutama, seda aega ma ootan väga-väga. Ma olen otsustanud, et see on hea nurkhaulik, sest ma ei ole siin väga palju filminud ja see on siuke hea ära kasutamine. Mul on tunnud, et see taust on. Ega ma väga effortit ei näinud, et see ilus oleks, aga tooni poolest sobis. Nii et. Pealegi see haul on nii väike, sõrrest 4 asja. Ja ma muidu ei teeks seda, aga mul on tunnud, et need on nii head 4 nagu statement piece suveks. Et ma ikkagi teen ja ma olen suhteks saadud, et ma ei hakka oletama. Esimene asi on see top, mis mul seljas on. See on see top, mida ma ütlesin, et ma väga ei taha ilma nipple stickerit kanda. Ma isegi ei tea, kas nipple stickerit töötavad. Ma nagu rääkisin nendest eelmine video, nagu see oleks mingi taval... Ma ei rääkinud eelmine, see oli see sama... On kõik täiesti sassi siit. Ma rääksin nagu see oleks tavaline. Tava peal mine muud ostma. Ma tegelikult ei ole kunagi kasutan neid, mis ei tea, kas need toimivad. Aga täna ma proovisin seda topi niisemaga kanda. See polnud kõige hullem. Ma sprintisin küll bussile ja ma ei taha mõelda, kuidas see välja nägi kõrvalt. Ja ütleme nii, et see ei ole nagu ideaal, aga mul on tunne, kuna see nii suvine toppeni ja see pluus mulle nii meeldib, siis ma antsin andeks. Teate, ta annab mulle seda TikTok kampsunite vaibi, kus neil on nagu nööbid eest, vaata, aga nagu kampsunil ja see on nagu suveversioon sellest, selline nagu valge topüli, mingi nunnu, mingi teinti, mingi hihi, mingi paned mingi kaelakeekas ja mingi seeliku megaarmas.
kui see, mis mul seljas on, on pigem selline nagu cute nunnu ainus, siin on vähemalt mingid kiiseloomuned ja nööpid näol, siis see on nagu kõige tavalisem top, mis te elus näinud olete. Aga ta istub lihtsalt hästi, seda aru, ta on ideaalne, ta läheb ükskõik millega. Mul ei ole midagi öelda, kaua sa ikka mustast crop topist räägid, suhteliselt lahe on. Jätkates mustade toppidega on üks, minu nimetan seda öösärgi bluusiks, mis praegu väga moes on. Ta annab sügest vaib, et sa tead, mis sa selga panid. Soovitan, see ei olnud üldse kallis ka, kõik on mul mingi mustad valged topid lihtsalt. Ja järgmiseks, või no eelviimaseks asjaks, on selline must plain kleit, mida ma ei ole jõudnud veel kanda. Selle ei tundunud vaikselt. Ma jätan seda hääle sisse praegu, see on piinlik asja, mida küsida. See on tait selle pärast. Ja sellega tuleb suht ettevaatlik olla, mis sa siin alkannad. Aga nagu mul nii meeldis, et tal on sellised üli, nagu peenikset paelat ja lihtsalt näeb sõike lihtne, aga samas nagu mõjuv välja. Ma ei oska rohkem omadus sõnu välja mõelda. Ja kõige viimaseks asjaks on asi, mille ma ostsin tegelikult eile. Ja viimaseks on meil selline kott. Emme, mingi oot, lähme vaatama Tom Taylorisse, ma olen mingi, emme, meil pole vaja, me ei tundse shoppama, meil ole vaja nagu lambist lihtsalt minna vaatama, sest ma kogemata võin osta midagi. Ma lähen sinna ja see kott seisab seal riiuli peal, ma vaatan, oh my god, ma tean, et paljudel inimestele mixed feelings läbipaistvate kottidega, minul üks on, ei takista mind seda kandmast, mulle täiega meeldib. Need valged triibud annavad ranna vaibi ja siis sisu tuleb kaasa. Ta on nagu suur, aga samas sellest koti kogusuurusest ta ei võta kõik ära. Ma loodan, et kuna ta on Tom Taylor, Ehkki ta nagu kestab ka kaua, kuigi see läbipaistev osa on juba veits nagu must. No ta ei häiri mind, sest mul ei ole väga kõrged standardid puhtuse osas. Ma isegi plaanin shoppaa minna, kas ma järjest nagu mingid sellised hästi lihtsid asju leidsin. Ja nagu need on need, mida ma tegelikuses kõige rohkem kannan. Ma nüüd hakkan selle fucking holy try on osa filmima, sellepärast, et ma väga tahan üritada. Try to put in effort here ja ma väga loodan, et te väärtustate seda. Te peaksite nii uhked olema, sellepärast, et ma sain oma try on hauli filmitud. Viimasena jäi selga mulle see kleit ja nüüd ma kandja tahaks seda kleiti selga, et aga nagu see on nii ebamugav, ma ei tohi absoluutselt süüa sellega, sellepärast kogu kui mul see mingi kõht peaks ette tulema, siis nagu it's gonna show, eks ole. Thank God, et siin nagu ainult mingi neli asja oli ja thank God, et ma selle hauli lõpuks tehtud sain.